Bismillahir Rahmanir Rahim. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif. Aijja cúkkurbar, 14 tarík Julai 2023. Aijjar hóboror surhí. Amerikanar hókumotor modot Borma Bangladecór Rohingyar. Yurop Yuniyonor inkar Bormar militari hókumot. NLD hókumotor toiyari Aung San Suu Kyi moddimare afil goríbar hálot. Awami Ligor hókumotore aros BNP r torfóttun hamottú estefa dibar hálot. Thailandor parliamentor faisala, Prime Minister bonon muckil. Amerikanar hókumotor sáñt Yukreinor netor hálot. Aijjar hóboror kúlasa. Amerikanar hókumotor dái Bangladecót sófor goijjé dé íbar modé Rohingyar kemor hálotore saiyóna Bangladesh Prime Minister Sheikh Hasina de US Under Secretary Mrs Zia de Mr Donald loiyóna Prime Minister loi boithókot mocwara goijjé dé íbar modé Amerikanar hókumotor torfóttun Bormar hókumotore becá-becí saf diyóna cántir torof gorí héfazoti entezam loi Rohingya ókkolore nizor decót Bormar bútore wafes loi zaibolla bóli Amerikanar hókumotor torfóttun saf dibolla Bangladesh PM or torfóttun aros goijjé dé yián zana giyé. Rohingyar mablaré yó cántir torof hól gorí Amerikanar torfóttun modot gorí zaibo dé yiánor fúañti yóna Bangladecót de Bormar bútore asé dé héndilla Rohingya refugee ókkolore muúmikká Amerikanar dholar 70 miliyonor uore foijjonto US or hókumotor torfóttun modot gorí zaibo bóli yó Amerikanar hókumotor dái sófor goijjé dé ítarar torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti yóna héndilla Bangladecór local maincóre de becá-becí muckilor hálot loi kemor bútore mukabela gorá foré dé Rohingyar mablaré zoldi hól goríbolla bóli Amerikanar torfóttu duniyar loi miliyóna kucíc gorí zaibo dé yiánor fúañti military yó saf di zaibo bóli yó Amerikanar hókumotor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé US Dhakar report. Amerikanar hókumotor Foreign Minister Antony Blinken Indonesiat sófor goríbo dé íbar modé Bormar bútore solodde muckilotor mablaré hól goríbolla bóli Indonesiar hókumot loiyóna mocwara gorí zaibo dé yiánor fúañti military ye bekanuni bon gorí raikké dé NLD leader State Councilor Aung San Suu Kyi de NLD President de decótte siyasi kóidi ókkolore zoldi eri dibolla de ASEANor fañssán corotor uore military ye ham gorí zaibolla bóli Amerikanar torfóttun saf dibar asé bóli yó Foreign Minister or torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Yurop Yuniyonor Foreign Affairs Mr Josep Borrell torfóttu yó Bormar military re inkar goríyóna muúmikká Yurop Yuniyonor torfóttun military re hókumot hísafe mani noloó bóli yó Yurop Yuniyone hoiyé dé yiánor fúañti ASEAN de Yurop Yuniyon loi miliyóna muúmikká Bormar mablaré cántir torof hól gorí zaibolla bóli Indonesiar hókumotore modot gorí zaibo dé yiánor fúañti yóna Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahimor hókumotor torfóttu yó Bormar mablaré hól goríbolla bóli ASEAN decór torfóttu Bormar military re saf dibolla yó aros goijjé. Yián óiye dé Yurop Yuniyon ASEAN report. Amerikanar hókumotor President Joe Bidenor torfóttun netor boithókor modé cámil óiye dé íbar modé Yukreinor President Zelensky loi boithókot mocwara goríyóna netor zimmadar Mr Jeno mocwarar modé házir accíl dé yiánor fúañti muúmikká Yukrainolla bála hóbor neeli aibó bóli yó Amerikanar President Joe Bidenor torfóttun elan goijjé dé yiánor fúañti yóna G7 boithókor modé yó Yukrainore lagatar modé Amerikanar torfóttun modot gorí zaibo dé yiánor fúañti yóna G7 de netor de Amerikanar hókumote hámica Yukrainor saidor torfóttu sáñt diyóna muúmikká neto bone foijjonto Amerikanar sáñt diyóna decótta maincóre modot gorí zaibo bóli yó Yukrainor President re hoiyé dé yiánor fúañti yóna Yurop Yuniyonor modé yó sófor goijjé dé íbar modé yó Yukrainor mablar uore diyan di modot goríbolla aros goijjé dé yián zana giyé. Yián óiye dé US netor report. Bangladecór modé aiyédde razar Prime Minister búthor uore Awami Lig edde BNP r bútore din bodin perecani bari aiyér dé yiánor fúañti yóna 12 tarík guzori giyé dé íbar modé Bangladecór rajdán Dhakar modé becá-becí BNPr manúic ókkol hórtal goríyona Awami Ligor Prime Ministeror torfóttun hamottú estefa diyóna noiya uggúa hókumot bani parliamentoré bon gorí cántir torof bút gorí zaibolla buli BNP Secretary General Mister Fakhrul Islamor torfóttun Europe Union edde International de Awami Ligor hókumotoré aros goijjé dé yián zana giyé. Amerikanor hókumotor dái Bangladecót sófor goijjé dé íbar modé Mises Zia de Amerikanor ambassador Mister Peter de Amerikanor hókumotor Assistant Secretary Affair Mister Donald loiyó Bangladecór bútore cántir torof bút gorí zaibolla de decór bútore kún hórabi fósad noóibolla buli Awami Ligor hókumotor de Bangladecór bútore siyasi góde dhaidhor ókkolóre aros goijjé dé yiánor fuadina. Bangladecór Home Minister Asaduzzaman Kamal de Foreign Minister Doctor A K Abdul Momen de State Minister Shari Alomor torfóttiyó mumkin cántir torof bút gorí zaibo buliyó Amerikan de Europe Unionoré biccác diyé dé yián zana giyé. Yián óiye dé Bangladesh Report. Myanmar NLD hókumotor State Counsellor Daw Aung San Suu Kyi de President U Aung Min ore military torfóttun hawai jahaz kinné dé kera diyé dé thiañ foicá loiyé dé mamala loiyóna moddima kúli military torfóttun Daw Aung San Suu Kyi r uore 7 bosór ziyól maijjé dé mamala yiánor uore apil goríbolla buli adalotor modé aros goijjé dé mamalar uore military side or torfóttun de NLD side or torfóttun ehónor thaimor modé mamala honókkan boni no aiyé dé hálotor uore mumkin aiyédde háftar modé mamalar uore fáisala goríbar asé buliyó adalotor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Daw Aung San Suu Kyi 78 bosór óileyó 19 mamala loiyóna military councilor torfóttun 30 bosór uore foijjonto ziyólor hókum goríyóna ehónor thaimor modé aró bout kisimor bútijja siyasi mamala ókkol loi mukabela gorá foredde yiánor fuáñti kessú mamalar uore ziyólottún apil gorí homaibolla kucíc goredde yiánot military torfóttun honó hálotor modé kobul no ór buliyó adalotor hañsá hañsá hotá hoiyá zimmadar ekzonor torfóttun hoiyé dé yián zana giyé. Mumkin Daw Aung San Suu Kyi r mamalar uore adalotor torfóttun apil goríbolla lagatar modé kucíc gorí zaibo buliyó híbar ukilor torfóttun hoiyé. Yián óiye dé Myanmar Report. Thailandor parliamentor modé decór razar Prime Minister basíbolla bút goijjíl dé íbar modé Move Forward Party Mister Pita bútor modé ziti no faré dé yiánolla buliyóna mumkin híba Prime Minister bonor modé becá-becí muckilor hálot loiyóna mukabela gorá foribó buliyó parliamentor bútottun hoiyé dé yián zana giyé. Parliamentor bútor modé Mister Pita Prime Minister bonibálla buli 376 bút zoruri dé yiánor fuáñti na aziya parliamentot bút goijjé dé íbar modé 320 uore foijjonto bút faiyé, muhálek bút óiye dé 182, bút no de dé héndilla 199 asé dé yián zana giyé. Dui baror baror modéyo mumkin bútor uore fáisala gorí zaibo dé din íba óiye dé July 19 tarikor modé fáisala goríbar asé buliyó parliamentor zimmadar torfóttun elan goijjé dé yiánor fuáñti mumkin Thailandor modé Mister Pita Prime Minister bonibálla buli becá-becí aiyédde baror modéyo kucíc tákibo buliyó Mister Pitar torfóttun hoiyé dé yiánor fuáñti na. Aziya dinor modé Thailandor military torfóttu kanun uggúa bani raikké dé íbaré mukabela gorónor modé becá-becí decóitta ókkoleyó perecani zahér gorédde yián zana giyé. Yián óiye dé Thailand Report. Arkan Times torfóttun hóbor sóiya, foóñsaiya, like, comment, share goróiya, bekkúnoré tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.